Hi guys, welcome back to my channel. Jadinya di video kali ini aku bakal bikin Kartini Squishy Tag. Aku kredit ke Salma Dumadi. Jangan lupa like video ini sebelum dilanjut dan jangan lupa subscribe, oke? So ya, let's get started. By the way, Squishy Tag ini spesial 21 April, yaitu hari Kartini. Oke, tag yang pertama squishy yang dibeli di bulan April. Aku pilih squishy ini. Ini fox atau rubah atau apa? Ini aku kurang tahu ini namanya apa. Wanginya kayak madu. Enak banget. Ini defect pabrik. Next tag yang kedua, squishy perempuan. Karena ibu kita Kartini itu perempuan. Tada! Ini kan perempuan gitu ya, karakter LOL-nya. Super soft yang warna ini. Ini kayak ada, nggak bisa difokusin guys. Oke, untuk pertanyaannya. Next, pertanyaan yang ketiga, squishy yang butuh perjuangan untuk beli. Ini aku dibeliin sama mama aku, dan ini belinya itu jauh dari rumah aku sampai ke terminal bus ya. Adanya di situ guys, kayak jauh dari rumah aku gitu. Next, pertanyaan yang keempat, squishy yang sering mending belajar. Ya mungkin yang di sini, karena kalau aku belajar kan di sini juga. Aku pilih salah satu, mungkin ini. Mickey Mouse, enak banget. Dan yang kelima, squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Pernah aku bawa ke sekolah. Keterangannya, sorry. Beroro. Glow in the dark squishy, aku nggak ada. Pertanyaannya yang ketujuh, scented squishy. Iya, scentednya enak banget. Rice bawah. Nggak tahu ini scentednya apa. Ya, ini enak banget lah scentednya. Squishy asli buatan Indonesia. Squishy yang pertama tuh stress ball gitu guys. Tapi aku nggak tahu ya. Next. Pertanyaan yang ke-9, 3 serangkai pilih dari jenis roti. Pertama, rainbow bun. Kedua, red squishy. Sebenarnya ini aku punya 2, satu lagi ada di situ. Yang last, dorayaki. Jadi udah di fake. Yang ke-10 atau yang terakhir, apa cita-cita kamu? Cita-cita aku itu poluan. So gitu dulu video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share juga, dan jangan lupa yang terpenting subscribe. Bye.